Bạn chỉ xu lô cầm và nhà bạn. Bạn chỉ biết xuống. Bạn xuống mình chạy lô nền niêm phong này thắt lô cầm và nhà cứ chi nội dụ và ông ca một đời thị bằng ca rồi bỏ xí bà chạm được nông bà tế Campuchia. Bạn đã khuyên tha bà dụng tam ăn được rồi bỏ rồi thả bì ba là bạn tranh ca phí ngay thì đọc phòng bơ khai mì nia của lòng tên ý. Và cứ miên ca cài xùm ruôn nơi miên tra môi chùm nuôn đã tẹo tôn chùm nâng ca bà rất là mơ tên nâng cho bạp trả chó. Hồi nâng nông nâng có miên ca cài prai nơi ca phạm bì này tên lờ bà chìa bà rọt phòng đáy đồ chìa. Phụ quân mình miên bẹp mũ sở vật tập hiếp hay mình miên đối thả bộ bẹp hát bằng tay mình miên bẹp ở cái hai thả đặc sai ở bàn trầm trâu nâng anh có miên ca bình này bởi cái này hơi ca bình này ní cư càng bàn càng lăng rồi tập đo phùm mùi mơn đi hay với đa sầm khánh ca bài ní cư đầm bầy thuê dàng ná đầm bầy tục cạch tình nâng bánh hạ cổ thả trả cho đài cơ lòng tớ nông chân nằm bì bọn đọc phùm bốn nâng khuyên thả cổ thả trả cho miên ca càng lăng kháng bà thiếp tình nâng chân nằm bì bọn đọc phùm bầy cơ lòng màu mà chia sẻ nuôi màu vĩnh trong chỉ miêu su lục thả tá lục vô khơi nhầm mấy đáy chạy tôn chỉ mới nâng ca đồng lang nơi cả bạc bình này đi thả tá vì miền bắc sơn tập hiệp nơi không ca cắt bạch thoi nơi cả nơi cô nãy ra cho đại phụ quân mà bàn tiệm mua thuật tập hiệp nâng đại tiệm bạn khi bạn cứ ăn cắt đại cái cây sầm ru lừa ăn cắt chặt bao nhiêu đại sắc cả prata cả bịch nam pi toàn nọc phần lớn á bạn và hay chỉ cô cá cứ không riêng ăn cá cũng vừa là riêng vừa càng nghe ก็เลยการเงินสวัสดิการจอบตัวตุ้งนี่ยังคอนโทรลจมพัวการไกด์มูนิบับตุ้งไปยังเมื่อคืนถ้าสมัยปีนี้นั่งโดยเจ้าวิญญาณทุนจึงมุ่นในท่าจานจึงมุ่นในท่าปีมุ่นยังมีแต่ประเมินประมาณป้อนมาแต่หลังวิลานดาวตือประมุ่ยเมืองเรียลบ้านจังหวะให้นั่งดับประมาณเวลาก็ได้บางมูลให้ได้ฟังจึงคอนโทรลยิ่งจะไปยังจูนจะท่ายังเมื่อกลิ่นเมื่อปีสถานอภิปในตัวจราจรการพิจารณาปีปอนด์ดับบุญ ยืมเงินการลางคลังบาดการลางคลังเราหดดอปมุกคณะกรรมการเจ็ดลูกประกาศนะทาวิจิตรดอจำนวนสั่งจริงไหมปีปีมันขนมประมาณใครดันชั่งนำปีปอนอภัยนี่ก็คือจะหาไปโดยเฉพาะคนนั้นนะปีปีมันปีปอนแบบบุญจังดอปมุกคู่หายมาปีปอนอภัยคู่ทิพย์นะจังเบียจีไปบริเวณมุ่งที่ยืมถือคือการส่งเหมือนจังปีไว้ที่ยืมบานอวัดให้ตรงนึง ตามได้ยินกับสังกอคือบอกไปสอนในปฏิกรรมเชียร์ได้บอกไปสอนในบรรดาปฏิกรรมเชียร์ได้การวัดมับคือจีเรื่องสำคัญจำบัตรได้ถึงนี้ดังใบกับปทอยปีกำเนิดในอัตราทางจราจรได้การมีในคลองปฏิบุญวุ้ยรวมแจกในปฏิกรรมปีหนึ่งพองบันเออมวยเป็นเจ็ดเคยมีปีปรดบอกยังมวยจำนวนกอดบานเลือกลางให้กอดบานสำได้ในการมันเซอร์จีเป็นเจ็ดได้แต่โตแต่นังกาปีในประดามีจำนวนชาวน bà hay nó không nâng đáy cột bà hang à rõm mùi tiết thà bà chia chốn cột cột bình này prạc căn đại tràn chế muốn còn tại bà sật tập hiệp này bà thiên là ca tục cắt văn hà khu xã trả cho nó cứ nơi tại mình cả càng là chẳng cột cơ trong chi xâm nụ thả ta bà thiên đôi ca bạc ni vì chi bà thiên là ca mình bà sật tập hiệp này không nông ca tục cắt rưu co chi ca đặt bà tục bà thaym tờ lưu bà chi bà rốt bà chúng trong chạy chùn chạy bà dân tiếp thiệp tầm lây này ca bình này đi ตัวจำนวนบรรดาตำไลปีนี้ในประเทศเก็บคางของพี่ฮอกซ์เลอร์มีเยนมาโมยประเทศมีเยนมาหรือภูมิเนี้ยแต่เข้มตัวมันตกกลางเงินเราติดหนวดได้จำพวกประเทศปลอดได้กอดชิมาโตให้กอดมันแปะหมวกสวัสดีที่ตำไลที่ปีนี้กอดตำไลเราจะดอกใบเมืองพิชัดเป็นผับแห่งนั้นมาไพ่ปีเดล่าไอ้ใบยืดปีเทียบจีเทียบมาประเทศปลอดมันมีเยนมาจำนวนประเทศปลอดใบยืดที่อาชาประดมประทองนี้ ซึ่งให้ไอ้บ้านที่นะนั่นนอกเกี่ยงอาจจะในบ้านเราลองไปปีเดล่าให้ใบจึงนะยังปีไหนจำเป็นรับยังใส่จากตุ้งฉันวันมาวิ่งขึ้นกระทำกู้นัดในการทำลายในการปีนี้คือทำลายปีนี้คือคำกู้นอนใบถึงไม่เอาไปเก็บรถก็มีการเรียนจ้าก็มีการคลาดให้ก็เวิร์กแต่รอบที่ในการในการกู้ตราปฏิหอดอกการเดล่ายังติงหมู่บ้านตึงบ่ายังติงหมู่ออกปฏิไทยนะต่างดาวปฏิไทย บุยมาหน้าต่อนะบ้านจำได้ที่ปรับลงถ่ายทางไทยถ้าเจอเรื่องสกัดไอ้กี่ปีนี้นะให้นั่งติงมุกมาเป๊ะตีมุ้ยหรือก็มีนมุกให้ยมมาเป๊ะตายยังเจอเชื่อเรื่อยจนหนักหนามุ้ยปัจจัยเขียงเชิงโยมเปียไว้ที่บารมีมาเป็นตอนจังบ้านเราคงต้องจำเป็นการควบคุมจมพัวไว้แต่ การสมรู้ตะลืออันดับนี้อาคิมส้มอริธาบ้าโลกมีกู้มีวิธีนาการตะลือจำนวนมาจำนวนปีมุ่งคิมส้มอริมีการทับซ้ายปีอันดับนั้นบานการไต่ถล่มทะเลจีนนุ่นบานการไต่ถล่มทะเลบางมุ่งจับดามเพื่อการรับหนึ่งการวัดฉบับ
chẳng mình này tha ai để tha bá lục tục phiêu ai tham mặc hai rồi pi khai rồi có phiêu liệt thầm sau nào muốn để lục bình nhận mới phải từ lục thiên trăm bách mica anh vật đậm chân cả anh vật bắp nữa và làm bây giờ phiêu liệt nó thực ra sắp sai tam tu tu tam bị sụt tam cái hạ tâm po tam lục thiết na cả đau nữa tam bài bây giờ làm bây giờ tha bị chỉ bắt có từ tu bàn tỏ miền vận tải mình miền này tha mình miền này tha có mình anh vật bắp thì miền này tha khi mình đang thắt tớ vì anh vật tham mấy việc to chấm môi nâng anh vật chặt những mạch nát bản thân chỉ ai bán nó không lòng tiêu đại diện thuê ca sọc sai mà khai được pi khai được bùn man khai được bay ở phía bàn chút chút chấm muốn nâng là mấy chuyện không chịu luôn của tập nâng cũng có tài nát bản to thuê ca bản tăng ca vật bắp để ai từ đó làm lấy cái ca thì này nát đại diện miền không anh vật chặt đi và man bộ mình chạy bộ nó mà mình tạm còn rồi dừng chân nó chỉ mùi chỉ phí trong sông ao thì thà bán luôn thuê ca còn rừng từ lưu mình trai đại được từ mình tốt ca là vật pháp chi viên ca thì nấy đây mình miên làm lá thiết ca thì nấy mình bàn sao thiết hay là miên các vật kệ giá đây mình xăm rốn chụp tu bị chia phần thời tình đang đấy xong ở ca thì nấy nó cứ đau từ lưu cả ta hà thì thấy đây bà co ở miên có lại trả cho chi kia bắt đầu lưu ai chỉ ta lưu ấy nhá bà nhìn bắt đầu từ lưu lực bươn mình chạy sai không tắt lưu hướng mũ lưu hướng ca bắt bò không tin sự quan ấy chân lặng lại บ่ហើយខ្ញុំសូមអោយអ្នកក្នុងការអនុវត្តច្បាប់នឹងយើងផ្សារភ្ជាប់ទៅជាមួយនឹងការអប់រំការផ្សព្វផ្សាយបន្ថែមពីលើការពីនេះហើយអញ្ចឹងហ្នឹងក៏សូមឲ្យមានការផ្សព្វផ្សាយណាតាមបណ្ដាញទូរទស្សន៍តាមសារព័ត៌មានផ្សេងៗដើម្បីបង្កើនការពន្យាអារម្មណ៍ទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋឲ្យដឹងថាគេចាប់ដើមអនុវត្តត្រឹមត្រូវខ្លាំងហើយអញ្ចឹងយើងត្រូវតែចូលរួមណាក៏អត់ទាំងអស់គ្នាដើម្បីយើងកាត់បន្ថយគុណចរាចរណ៍ដែលក
ហើយនៅក្នុងនឹងដែរគាត់ប្រហាញអារម្មណ៍មួយទៀតគឺនៅក្នុងការស្វែងតបនឹងបណ្ដឹងរបស់វិជាប្រវត្តិក្នុងករណីដែលគាត់ទុកនឹងសុខចិត្តបាទហើយព្យាយាមធ្វើមិនប្រមូលព័ត៌មានត្រឡប់ពីការអនុវត្តច្បាប់របស់មន្ត្រីរបស់យើងនឹងពីវិជាប្រវត្តិរបស់យើងណាឲ្យបានជាប់ជាប្រចាំដើម្បីយើងចូលបញ្ចាំងមើលថាតើមានបញ្ហាប្រឈមកម្រិតណាគួរកែសម្រួលយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យវិជាប្រវត្តិលោកមានការ ទុកចិត្តមានការជាជាថាអ្វីដែលយើងកំពុងកត់ក្រុមធ្វើគឺក្នុងគោលដងឬក៏គោលដៅដែលទីចង់ឃើញចំនួនអ្នកស្លាប់អ្នករងរបួសនៅក្នុងប្រទេសរបស់យើងថយចុះហើយក្នុងន័យនេះមានន័យថាយើងកំពុងការពារអាយុជីវិតរបស់ប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងរបស់កូនចៅប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងបាទក្រៅពីនេះខ្ញុំសូមឲ្យលេខាបានលោកធ្វើការបន្តការអនុវត្តច្បាប់នឹងឲ្យបានជាប់លាប់ទាំងថ្ងៃទាំងយប់ហើយបានទ្រុំទលាយហើយសូមគម្រាមថយមានន័យថាធម្មតានៅក្នុង
ខ្ញុំសូមឲ្យរដ្ឋាភិបាលលោកពិនិត្យលក្ខខណ្ឌនៅក្នុងការយកបញ្ហាប្រឈមជាបញ្ហាប្រទាំងប្រទើសបញ្ហាដែលជាបកកម្មរបស់ប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងនឹងយកមកធ្វើការចំណឹងហើយយើងកំណត់រកវិធានការឆ្លើយតបឲ្យកាន់តែមានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់ជាងមុនណាដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋលោកនៅឃើញថាអ្វីដែលយើងធ្វើគឺយើងធ្វើដើម្បីគោលដៅសង្គ្រោះជីវិតអាយុប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងប៉ុណ្ណោះបាទមិនមែនយើងធ្វើក្នុង
nam môi này và cây bao giờ được trung bình được nơi khai nam môi được khai tinh tiết dương bàn thứ là nó có dương mình ai chiên tất cả các thoi cho luôn tạm nhận rồi buộc nó bàn sửa đại vùng chân tế là cây là dương không tăng thương được khai nam môi trả tập này nơi khai xây anh xây cộng như một cái trả cho phú hay dương khơi tuổi lấy nơi được à tụng lại vì này nó dương phật ca hơn nữa chúng ta chỉ có ai tạo số bị tập kiệt đi ra nó bắt gặp bao giờ trong khối nội tiết là trong trăm nơi ta hay từ trong ở thà bán lục tỉnh nhất từ lư ตําประกาศนี้เอาจึงชื่อจะถ้ามาจํานวนทุ่มคือยิงผดอชูจิการลุจัดดอมันตรัยของยิงได้ตรวจตุกการวัดบัมจะดอสถาบันเปียปอนเพราะฉะนั้นสมอ้ายใบใจถังการมาจํานวนของพิรอยนาไม่นุกว่าดําใบยกตะปราปราจะขนมการงี้หรือกระปุกสวัสดิ์จิราจอใบทายิงเจอติงสัมปะเรียยิงยกมาปราปราการงี้อบรมสอบสายการผลิตการบอกปุ่มไอ้เซ็งเซ็งจังว่ายิงในทายิงยกประ นั่นแต่ตัวบ้านปีกาปีนี้เนี่ยได้ผลผลิตมือเยอะแต่กาปีผลผลิตมือเชียงเวียงก็มีการมีคนจราจรในกรุงเทพฯยึดต้องจำนวนช้านให้ต้องตัวเล็กกว่าตัวบรมโดยจะยึดบางเคยต้องสั่งกลองแต่ก็โดยเชียร์ความประมาณขายตามนั้นบ้านให้มือเทียบจองดังทางตาหาตัวไว้บางเชียร์ไปเชียร์บริษัทยึดมือจำนวนกว่ามันโจจัดแปะหมู่สวัสดิ์เพียบให้กดเชียร์ยืมโดยทางเกิดผลิตเกิดไอ้ประเทศกดมันกดปีสวัสดิ์เพียบคนไอ้จองดังทางตาลุกมือเคยแบบไหนได้ไหม ปูยิ่งจำตั้งทางการยิ่งจำไม่ได้บางทุกการยิ่งการหรือปูสอดที่กระจองตั้งบิชนำปีปอนผมมวยมองไปเลยหายไปเรื่องการแปะหมุนคือจับตามปีตะบง
dân thôi khăn nó chặt bị năm pi toàn đập mùi máu rồi đập pi toàn đập tổ mùi và để dân chặt đam cho tới thạch cùng cho đấy nữa ai dân quan thực ra chúng ta sai chia thực ra kể tệ chân không nắng dân rồi khơi tham mua là hết thông thông mà chỉ nuôn pi mùi để xa con ở miền mùa bẹ nó sẽ bắt chỉ bắt đại nước tam đồng bằng cây cỏ và ta nắng dân thứ tăng bị năm pi toàn đập buôn năm pi toàn đập phá máu nó tê đại đại tê dân cần được nông chậm mặt thạch chỉ bắt tê thành niên chậm nô tiếp lần này những ban cai trái cầm chỉ khi bỏ chỉ bỏ bây giờ phía bắc tây thành nô tiếp mà chia ngắn bắc tây thành niên chậm nô một xuống cầm tiền cho hai dương đoạn mặt nạ hay và làm mặt nạ hay chấn chung kết tháp ba nhà hai kẻ tông chỉ mũi đừng cầm miên mũ kẻ nấn vì chỉ ba nhà hai bắc châu ai thắng không cầm đất nam một bỏ chỉ bỏ nơi chi chung một bọt nữa mền tên thì và hay không nấn cứ dương cọt cùng co khơi miên ca châu rùm đi vì chạy để chôn tam nhà ca có đo mũ đo lấy ngã nhà thố và miên đo chỉ mũ vật kia tam nhà ca một khi chúng nuôi chậm lao vậy chân lặng lại trên những cái tháp ban soi top cho mùi nước pan nhà và chỗ mà cơ mật à mùi hạt tí pí để dưng mưa khơi cứ để xa tha phải chịu rót lốp tha có chi chết và tí bấy có chi chi tí muốn có thảo miên vọt miên vọt mặt đây là cô ba trả cho lửa đòn lớn đại quạt vừa làm ná chẳng còn mình chẳng bắt chẹt mũi soi kiệt tí và hai pan nhà mùi tiết nó cứ mình tìm lo bài tha quạt chẹt chỉ là họp chỉ là y chấn nó và chúng bạn đời xa cả ta khỏi khỏi nó để trong bậc trẻ chúng đi dương phần đơn ca là watch bắp dương bậc cao chỉ ai chơi top chỉ mùi nâng nó à mùi là hết là chít chít chỉ chít nó mình miên hoặc là miên bọn mình chơi là cô ba chơi ra cho được đòn play nó để chăm bên đây con nó có đôi chia con mình tầm lọt nó chưa làm ai bắt dây pành hà phải chôm nâng thôi chấm cua ca mình miên mũi chia với đại dương ở cặp bông khát khóm và to luôn trong này thứ nhưng chuẩn bị chúng ta được nông khai bông bơ khai bảy cả một những dương mình chọn miền bắc hà sơn la mỗi đại tạ ca mỗi tháp bàn tháp báo đầm bay chỉ chạy hồ mưa thà ta dự án như là thiết bay đầm bay phát lo mũ vật thiết chun từ đó bị chi phật loạn không nứng nhưng quạt con khơi tham mật tô nữa dương nứng đại cho mình trí không được làm được sáng mình rõ xem cương mà và chẳng phải sân bởi những ai phương ban ta mà dẹp thì mũi trong hôm mặt tôn gặp đoàn mũ phát triển của nguồn tìm nó đã cất lấy gò rùm và châu phương nằm lành mặt tôn tất cả thay dựng một chọc thịa rồi trong mặt nà mùi chẳng hạn và mũ mũi xâm rạm mà được tình với mũ mũi phát cục má không phải chẳng nắm những ai miền mũ phát triển của nguồn và ở các kẻ em sẽ miền mũ mà liên này nó mặt chung một chiếc bọt bỏ dưỡng để gọt tình mặt tôn nó gọt tiêu tập bà và gọt miền khôn anh hay gọt đo chung bong và ôn sạch nhiệt bỏ gọt chân chân và xâm rạp bà mỗi tiếp dương chấm rối ngay micro rằng một thủ những khuyên cam mà co bao dương thì chấm cọc xây đi micro rằng một thủ và chấm dương nâng thưa ca nghĩa là bởi chấm chấm rối micro rằng một thủ nâng cọt đo tan đòn thà bởi chấm dịch cam mà co cọt xong cầm xây tinh mà tố rư co micro rằng một thủ nâng cọt bắt đo cầm xây là cam mà co tinh mà tố cứ xong mà chọt chấm rối nâng cao đòn một phát kiệt đất cất lấy được không làm lấy ra một địch xong bị chạy chung thành đòn nhé chung được đo phụ cọt tan đòn và chấm dương là cầm thái dương là ai to thì mỗi lần tay nhà bị chốt đại cái dương mình hàng tháng mình miên mục phát triển mà phát triển nước thay bị lừa với thì dân tộc cũng khất khom ta mà dạy để ăn cá nhân nước dân tộc đó mà chúng nắm mụ buồn toàn kèm toàn mũ chúng tộc đó bị chịu phát chúng tộc đó cũng là bao nhiêu để bắt thương là tại một tàu nữa bạn bạn sông bóng quân bạn ông quân chán lục cân bình nhá để bạn bắt đầu bọn thân thiết chúng đó vật chú video bạn ông quân chán bạn sông chừng kịp liền bạn bạn chừng kịp liền.